Salut à toi. Dis-nous dans les commentaires de quel pays ou de quelle ville tu nous regardes. Et écris ton nom pour recevoir une surprise spéciale de notre chaîne. Allez, installe-toi confortablement. L'histoire que tu vas entendre parle d'amour, de désobéissance et de destin. Elle vient du fond des eaux de Kribi, là où la mer garde ses secrets depuis la nuit des temps. Sous les vagues paisibles du golfe de Guinée s'étend un royaume invisible aux yeux des hommes, Mbaloba, le domaine des sirènes. Là vivaient des créatures mêmes mi-poissons, gardiennes des courants et des perles du fond. Elles protégeaient les pêcheurs justes et punissaient les cupides en les entraînant dans les abîmes. Parmi elles vivait Naïra, la plus jeune fille de la reine des marais. Ses cheveux brillaient comme des algues d'or, et ses yeux reflétaient la couleur de la mer juste après la pluie. Mais contrairement à ses sœurs, Naïra rêvait souvent de la surface, de ce monde au-dessus, qu'on disait bruyant. Chaud et plein de lumière. Sa mère la mettait toujours en garde, les hommes sont beaux, mais leurs cœurs sont fragiles comme du verre. Aucun être des eaux ne doit aimer un souffle de poussière, mais Naïra n'écoutait qu'à moitié. Au plus profond des elle-même, elle sentait qu'un jour, son cœur suivrait un autre courant, loin des lois de son royaume. Une nuit de pleine lune, Naïra désobéie remonta jusqu'aux chutes de l'Obé. Cet endroit unique au monde où les rivières se jettent directement dans la mer. C'est là qu'elle l'entendit pour la première fois. Une voix d'homme, douce et mélancolique, chantant seule sur sa pirogue, guidée par la lueur vacillante des torches. C'était Ewan, un jeune pêcheur du village Ewodi, orphelin et courageux. Il ne pêchait pas pour la richesse, mais pour nourrir les enfants démunis du village. Son chant racontait la solitude de ceux qui parlent à la mer, jour après jour, sans jamais qu'elle ne réponde. Naïra resta cachée dans la brume des chutes, le cœur battant à tout rompre, fascinée par cette mélodie humaine. Elle était captivée. Et cette nuit-là, malgré les lois ancestrales du royaume des eaux, elle se fit une promesse, elle reviendrait. Chaque soir, elle s'approchait un peu plus près de la surface. Discrètement, elle lui chantait en retour, une mélodie douce qui se mêlait au bruit des vagues. Au début, Ewan croyait rêver, pensant que c'était le vent qui jouait dans les feuilles des palmiers. Mais un soir, alors qu'il plongeait pour libérer son filet coincé dans les rochers, leurs regards se croisèrent enfin sous l'eau. Ewan ne cria pas, il ne prit pas peur. Il resta simplement immobile, ébloui par cette vision irréelle. Et dans un souffle, il murmura « Tu es la plus belle chose que la mer m'ait jamais ramenée ». Ce fut leur premier secret, gardé au creux des vagues. Pendant des semaines, ils se retrouvèrent dans une crique cachée, là où les mangroves plongeaient leurs racines dans l'eau salée. Il lui apprenait les mots des humains, les noms des arbres et des étoiles. Elle lui montrait la danse silencieuse des ponts et le chemin des courants secrets. Mais leur bonheur était fragile. Dans les profondeurs obscures du royaume de Mbaloba, les gardiennes commençaient à murmurer. Les rumeurs parvinrent aux oreilles de la reine. Elle savait, elle sentait la trahison de sa fille. La colère de la mer ne tarda pas à éclater. Un soir, le ciel s'assombrit brusquement et un orage d'une violence inouïe s'abattit sur la côte. Les vagues, hautes comme des montagnes, frappaient les roches et comme des tambours de guerre. La reine des mares apparut alors devant Naïra, ses yeux flamboyants de fureur. « Tu as trahi ton sang » gronda-t-elle, sa voix résonnant comme le tonnerre. Tu as mêlé ton souffle à celui d'un mortel. As-tu oublié que l'amour des hommes finit toujours par couler, emporté par les marées du temps? Naïra implora sa mère, les larmes se mêlant à l'eau salée. Mère, je l'aime, il n'est pas comme les autres. Son cœur est pur, mais la reine, le cœur durci par la loi, n'écouta pas ses suppliques. Elle lança un décret terrible. Tu retourneras sur terre, comme tu le désires tant. Mais si jamais il t'oublie, ne serait-ce qu'un instant, ton corps se changera en écume.
Et ton nom sera effacé des flots pour l'éternité, dans un tourbillon d'eau et de lumière aveuglante, Nahira fut projetée violemment sur la plage. Elle perdit connaissance, sa belle queue de poisson laissant place à des jambes humaines, et avec elle, tout souvenir du royaume des eaux. Ewan la retrouva à l'aube, évanouie sur le sable fin, simplement vêtue d'un voile d'écume blanche. Sans poser de questions, il la recueillit, la soigna, et ils vécurent ensemble dans une petite cabane près de la mer, leur amour comme seul abri. Pour Nahira, tout était nouveau et merveilleux, la chaleur du soleil sur sa peau, le goût sucré du pain, les rires insouciants des enfants du village. Elle croyait que le sort était enfin brisé, que son bonheur était acquis. Mais la méfiance des hommes est un poison lent. Les villageois commencèrent à douter. D'où venait cette femme sortie de nulle part, cette étrangère qui semblait parler aux poissons et dont la présence calmait les tempêtes? Ils la craignaient, la jugeant sorcière. Un jour, alors qu'Ewan était parti en mer pour une longue pêche, les villageois, armés de fourches et de préjugés, vinrent la chasser de sa maison. Ils l'accusèrent d'attirer le malheur sur le village. Le cœur brisé, Nahira courut jusqu'à la plage, criant le nom de son bien-aimé. Mais la mer, autrefois sa maison, restait désespérément muette. Alors, anéantie par le chagrin et la solitude, elle s'agenouilla sur le sable humide et murmura une dernière prière, « Si tu m'entends, mais me reprends-moi. J'ai aimé, et j'ai souffert comme les humains. Laisse au moins mon chant leur rappeler que l'amour véritable ne connaît pas de frontières. » En réponse, une vague immense et silencieuse s'éleva de l'océan, brillante comme un miroir sous la lune. Nahira s'avança vers elle, non pas avec peur, mais avec un sourire serein aux lèvres, et se laissa envelopper par les flots. Quand Ewan revint enfin, la plage était vide. Il ne trouva sur le sable qu'une unique perle iridescente et un coquillage qui, lorsqu'il le porta à son oreille, lui chuchota une voix familière douce comme avant. « Je suis là, mon amour, dans chaque vague que tu chantes, dans chaque souffle du vent marin. » Depuis ce jour, les pêcheurs de Kribi racontent qu'à la tombée du soir, près des chutes de l'Obé, on peut parfois entendre une mélodie envoûtante qui monte des flots. C'est la chanson d'une sirène qui a aimé trop fort, un amour qui a défié les lois des hommes et des dieux. Et quand la mer devient calme et claire après la pluie, on dit que c'est Nahira qui, depuis son royaume aquatique, caresse encore les filets de celui qu'elle n'a jamais oublié. Car l'amour vrai n'a ni souffle ni écaille. Il traverse le temps, l'eau et les frontières invisibles. Ce que la mer prend, le cœur humain, lui, ne l'oublie jamais. Merci d'avoir écouté cette légende jusqu'au bout. Si elle t'a touché, n'hésite pas à laisser un pouce bleu, à partager et à t'abonner pour ne manquer aucune de nos prochaines histoires. À très bientôt.